皆さんおはようございます。今朝の礼拝を今から始めたいと思います。一番初めに、静けき祈りの、祈りが一番大切ですからね。私たち祈りから私たちは信仰を始め、私たちの一日を祈りから始めていくということですね。じゃあ190番、静けき祈りの賛美としましょう。はい。静けき祈りの時はいと楽しい、悩みあるよより我を呼び出し、父の前にすべての求めを携えいたいて、つぶさに告げしむ。静けき祈りの時はいと楽しい、さまよいいでたる我が魂を救い、危うき道より伴い帰って心むる者の罠を逃れしむ。静けき祈りの時はいと楽しい、そびゆるピスガの山の高根よりふるさと眺めて登りゆく日まで慰めを与え喜びを満たす。購読の40番をじゃあお読みいたしましょうね。購読の40番は860ページにありますけど、この、詩編の、126ページですよね。40番をじゃあお読みいたしましょうね。はい、いいですか。はい、40番ですね。40番、860ページね。はい、いいですか。ちょっと、その前の購読の40番でね。はい。ですか。はい、いいです。主がシオンの繁栄を回復されたとき、我らは夢見るもののようであった。その時、我らの口は笑いで満たされ、我らの舌は喜びの声で満たされた。その時、主は彼らのために大いなることをなされたと言ったものが、もろもろの国民の中にあった。主は我らのために大いなることをなされたので、我らは喜んだ。主よ、どうか我らの繁栄を
ネゲブの川のように回復してください。涙を持って種まく者は喜びの声を持って刈り取る。種を携え、涙を流して出ていく者は、ご一緒に束を携え、喜びの声を上げて帰ってくるであろう。じゃあ、主の祈りをご一緒にいたしましょうね。おですの歌いますね。おですの歌います。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日曜の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すことく我らの罪をも許したまえ、我らを滅びに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなるからに。アーメン。今週の礼拝のためにじゃあ恵美子先生に祈っていただきましょう。お願いします。恵みと愛に富田の天のお父様、今日もこうして私たちがあなたの御前に集い礼拝を持つことができますことを感謝いたします。今日もこうしてグレジストン先生ご夫妻をお迎えして御言葉を聞き、私たちの魂を養っていただけることを感謝いたします。主が共にあってこの場を祝福してください。多くの人たちが恵みの座に集うことができないでいますけれども、主よどうぞそのような人たちのためにも覚えてくださることをお願いいたします。なおまた続いてもたれます保護の礼拝を覚えてください。一人でも多くの魂がこの恵みの座に集うことができるように備えてくださることをお願いいたします。この幸いな御座を心から感謝いたします。御言葉を字から開くれば光を放ち愚かなものを里からしむとあります。今日の御言葉を主は豊かに祝し、私たちの魂を覚えてください。すべて主の御手にありますことを感謝して、尊いイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。アーメン。今日のテストは、イザヤ書の35章の1節から6節までアリス姉妹に読んでいただきましょう。イザヤ書の35章の1節から6節まで読んでいただきましょう。お願いします。アラノと砂漠は楽しみ、荒れ地は喜び、サフランのように花を咲かせる。盛んに花を咲かせ、喜んで歌う。レバノンの栄光とカルメルやシャロンの意向をこれに賜るので、彼らは主の栄光、私たちの神の意向を見る。弱った手を強め、よろめく膝をしっかりさせよ。心騒ぐ者たちに言え、強くあれ、恐れるな。見よ、あなた方の神を、復讐が、神の報いが来る。神は来てあなた方を救われる。その時、目の見えない者は目は開き、耳の聞こえない者の耳は開く。その時、足の泣いた者は鹿のように飛び跳ね、
口の聞けない者の舌は喜び歌う。荒野に水が湧き出し、荒地に川が流れるからだ。アメン。ね今日は本当に、グライツの先生とサモ姉妹がこうして先週祭から来たことをこれから感謝いたします。本当にこうした導きが与えられ、御言葉にこういただくき、こうして神を使えているこの姿を見て、本当にこれから感謝いたします。そして私たちのこの小さな日曜日の礼拝のためにこれを尽くしてくださいまして、またビデオにも映して皆さん聞いてくださることをこれから感謝いたします。グライスの先生、じゃあお願いします。Graça e paz da parte de Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, aos amados irmãos e irmãs. 救い主イエス・キリストの恵みと平安が皆兄弟姉妹一人一人の心に伝わっていくことを願います。E que Deus possa falar ao nosso coração e que o Espírito Santo nos ilumine através dessas verdades, das promessas do Senhor para a nossa vida nesse momento. 神様が私たちの心に語り、聖霊様が私たちにこの清い尊い御言葉を通して私たちに教えてくださることを願います。Esse texto que nós lemos de Isaías 35 retrata um futuro no qual o povo de Deus experimentará uma renovação física e espiritual. この、イザヤの35章は将来起こること、新たな心で神様に仕えることを、示されています。Então, o capítulo abre com um apelo ao deserto para que se regozije e floresça, enfatizando que o poder de Deus trará uma transformação física do deserto. この一節には、アラノと乾いた地とは楽しみ、砂漠は喜び花咲き、桜のようにというのは、このアラノのようなところに神様はこうした生き生きとしたものを持ってくるということです。Então, essa transformação física do deserto, que será refletida por uma transformação espiritual do povo de Deus. この、物質的ですか、この、アラノが、変えられて、恵みに変えられる。その神の民が、こうして霊的にもこうして変えられていくということを示されているのです。Então, esse povo ainda cativo na Babilônia, aqui Isaías traz uma profecia de esperança e de restauração. バビロンの支配の中におったその民が、イスラエルの民が、こうして生き生きとしたこの望みが与えられる、新たな力が与えられるということを示されているんです。E o texto diz, diga aos desanimados, não tenham medo, animam-se, pois o nosso Deus está aqui e Ele vem para nos salvar. ここに書いてあることは、この弱った手を強くし、よろめく膝をすぐやけにして、心のおののくものに強くあれ、恐れてはならない、私がここにおるということを示されているんです。E aqui ele fala para os desanimados, desânimo. Desânimo é um mal que atinge a todos. Todos estamos suscetíveis às imposições do desânimo. この弱った手とか、心おののくものというのは、この本当に、もう失望に追われている人たちにこういう希望を与える。私たちもその、弱りかけて、そして失望する時があります。Então todos já desanimamos em algum momento da nossa vida e provavelmente alguém possa estar agora desanimado. 気落ちする、私たち人間はみんな気落ちする時があります。本当に私たちがこの、心が、衰えることがありますけども、
ここに、皆さんの中にも一人誰か気落ちしている方がおるかもしれません。 Desânimo, este que é uma tristeza, uma falta de vontade, uma falta de prazer nas coisas comuns da vida. この気落ちして心をおののくものでは本当に悲しみとか、そして何か、する気持ちもない、そしていろいろこの世で何もしたくない気持ちになることです。 Amados, nós podemos definir desânimo como um cansaço da alma. この心おののくものっていうのは私たちの魂が疲れたっていうことにも言われることでしょう。 Por quê? Porque a alma perdeu algo da sua vivacidade, do movimento da vida, da alegria dos relacionamentos. 魂が、気落ちしている時に私たちがこの喜びがなくこの何か、したいというそういうことが失ってしまう、ことですじゃないでしょうか。 Então, uma pessoa desanimada, podemos dizer que ela está com a alma fragilizada. この、心おののくものっていうのは心が弱った状態にあるということです。 A razão do desânimo, temos algumas respostas que são universais. 心おののくものっていうのはいろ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 この理由があるでしょう。みんな知ってる理由があるでしょう。 Primeiro, problemas aparentemente insolúveis. 解決のない問題があります。 Uma perda irreversível que é assumida assim pode levar a pessoa ao desânimo. そしてまた失ってしまい、もうどうしようもないことが起こって、そしてまた気落ちしてしまう人があります。 Uma desestruturação familiar que é tomada como definitiva, que não há solução. 家庭の中でも本当に決断し、もう解決のない問題が起こってくるときに。 Eu tive vários aconselhamentos, mas eu aconselhei um casal e principalmente conversando com o esposo. Ele fala: pastor, nós diante de Deus nós falamos até que a morte nos separe, mas até quando? Parece que quando aparecer um melhor ou uma melhor, mereço ser feliz. Chega de dogmas, diz a esposa desse homem para ele. ある人が私はカウンセラーした人が多くありますけど、ある夫婦、その主人と私話した時に、その主人が言ったことは、死ぬまで一緒におるという、ね、夫婦がおるべきだという教えがありますけれども、どこまで私はそれを耐えるべきでしょうか。もっといい人が与えられたら別れることができるでしょうかと尋ねてきました。 Então o desânimo perde todo o valor. E ele falou: pastor, eu construí tudo isso, mas agora não tem nenhum valor para mim. Toda a parte material, porque eu perdi minha esposa, meus filhos, não sei o que vai acontecer. その夫婦は別れてしまい、そして自分がこれ建ててきた、もういろいろこの一生懸命頑張って建ててきたその家も、そしてまた別れたうちに子供たちがどうなるでしょうかと心配して訪ねてきたので Eu す。 aconselhei várias vezes eles, graças a Deus ele pôde sair do desânimo. 何回も完成だし、感謝のことにその主人はその気落ちした状態から乗り越えることができたのです。 Uma outra questão é uma dívida impagável. 他の問題はその借金をしてその借金を払うことができない状態です。 Eu também já aconselhei alguém que tinha uma dívida impagável, entrou no agiota e a gente, como igreja, tentamos ajudar, e a hora que nós percebemos que não tinha condições, era muita coisa.
Então, isso aí traz desânimo para todo mundo, para a família. ある人は借金が、あって、そして本当に莫大なお金でした。教会も助けようとしたんですけど、助けることができなかったのはあまり大きな借金だったことです。 Então, esse caso, o esposo entrou e fez toda esses empréstimos com a agiota e a esposa não sabia. E nós pudemos trabalhar e é uma coisa muito difícil, isso aí desanimou muito toda a família dessa pessoa. その方は借金を補うために、いろいろなところから借りてですね、お金を借りて、奥さんも知らないうちに借りてしまって、本当に大きな問題になってしまった状態です。 Uma outra coisa é um diagnóstico de uma enfermidade para as quais os médicos não têm nenhuma resposta, não tem tratamento disponível. Isso pode levar alguém ao desânimo. で、病気の問題で、お医者に行っても、何が原因かわからない、どこに行ってもわからない状態で弱っていく病気の状態です。それも気落ちしてしまって、ここにあります心をおののくものと言われることでしょう。 Vamos dar um exemplo também bíblico, que está lá em Números capítulo 13, o exemplo dos 12 espias designados para olhar a terra prometida. ある物語がありますけど、12人のスパイがそうですね、カナンの状態を見るためにそうですね、あそこにモーセの元でこの12人のスパイがカナンの地はどういう場所かということで言ったことです。 Diz assim, ali chegando nas imediações de Gardes Barneia, Moisés escolheu 12 homens, um de cada tribo, para entrarem em Canaã numa missão de reconhecimento. 12人の方がですね、選ばれ、そしてカナンの地に行き、そしてモーセに従って、そのカナンの地はどんな状態にあるかということを見るために12人のスパイを送りました。 Amados, preste atenção, aqueles homens, eles eram da elite de Israel, 12 príncipes, líderes das tribos, pessoas especiais. 12人の中、選ばれた人たち。そうですね。もう12人の偉い方々、リーダーですよ。本当にもう本当にみんなから尊敬されている12人でした。 Sua convocação foi uma grande honra. そしてその12人が選ばれた方々は本当に偉い立場でみんなから認められている方たちでした。 E todos aqueles homens, eles aceitaram e atenderam ao chamado. その12人は召された時に従っていきました。 Entretanto, naquele momento, todos os espias pareciam iguais, podendo ser considerados como exemplos de coragem. この12人の方々はみんなの模範となる、待っていたことでしょう。生き生きとした偉い人たちで模範となるべき方たちでした。 Entretanto, passaria por um teste, como acontece com todo servo de Deus em todos os tempos. そのテストがありました。この神のしもべたちはみんなそのテストに取らなきゃダメなのです。 Moisés colocou diante deles um desafio. その挑戦をモーセはその12人に与えました。 Entrar na terra, observá-la e sair trazendo alguma amostra do seu fruto. あそこにカナンの地に行って、そして
その体の状態を見、またあそこから何かそうですね、何かの実を主の印として持ってきなさいと言われました。 Então, todos que são chamados e escolhidos por Deus encontrarão desafios em seu caminho. 私たち召された一人一人はその挑戦が与えられるのです。 Esses homens, esses espias, voltaram depois de um período de avaliação. 12人のその方が選ばれたスパイたちはその一時的この状態を見るためにその時間が与えられました。 Alguns voltaram desanimados, ao ponto de desanimar o povo de Deus. その12人の中の多くの方はその本当に気落ちしてしまって、本当に気落ちして心がおののくものになって帰ってきたのです。 Olha o relatório. A terra é boa, tem coisas maravilhosas ali. É uma terra que de fato mana leite e mel, mas é habitada por gigantes. E nós nos sentimos como gafanhoto diante deles, e eles nos olhavam como se fôssemos gafanhotos. あそこの地に行った時に、その地はとってもいい場所で、本当にいいことがたくさんありますけども、でもいい地ですけど、あそこにジャイアントみたいな大きな方が来て住んでて、そして私たちはそうですね、本当に小さなもので、もう虫みたいなもので、本当にあそこに行くことは不可能だと言いました。 Podemos dizer que eles chegaram à conclusão desses desanimados espias. Eu não dou conta disso. Isso é demais para mim. このスパイの方たちが言われてるのは本当にあまり大きな挑戦で私たちには不可能だと言って帰ってきたのです。 Amados, quando um problema é assumido como insolúvel, podemos dizer aparentemente insolúvel, porque tem muito a ver como nós olhamos para o problema. 私たちがこの問題は不可能だということを頭に置いてしまうのは、決めてしまうのは、それは私たちの見る目によって定められることです。 Olha, todos os espias viram o mesmo cenário, mas os observadores dividiram-se em dois grupos, 10 incrédulos e 2 confiantes em Deus. この12のスパイの中で同じ場面を見たのです。でもその組が2つに分かれたんです。10人は気落ちして信じない。2人の方はこの場面を見て、そして、信じることができたのです。 Então, 10 espias disseram que não poderiam conquistar a terra porque seus moradores tinham grande estatura. 10人の方はあまり大きな人たちが、背の高い人たちがそこに住んでいるので、あそこに行くのは不可能だと10人のスパイは言いました。 2 espias, Josué e Caleb, declararam que poderiam conquistar sim a terra com Deus. 2人のスパイは、あそこに本当に、あそこに入ってですね、そして私たちは神様が与えられたということを信じて、そういう強い心、カレブとヨシアとそういう気持ちでおられたのです。 Como temos olhado para os problemas aparentemente insolúveis? 私たちはもう不可能な問題に見当たるときにどういう心で私たちは立ち向かえるでしょうか。 Ou melhor, para quem você tem olhado? 私は誰を見てるでしょうか。 Como você tem olhado para você diante das dificuldades? 私たちは問題に対してどんな目で見てるでしょうか。 Ou você pode
ou tem dado mais valor aos outros com respeito à sua pessoa? 私たちはその他の人たちをどんなに見てるかでしょうかということを心配しているでしょうか。 Ou você dá valor e crédito do que Deus pensa de você e não do que os outros pensam de você e nem daquilo que você pensa de você mesmo? 私たちがどんなに神様から見られてるかっていう他の人はどうでもいい。また私たちがどんなに見てるでしょうかと反省しましょう。 Porque eles olhavam para si e falavam, nós somos como gafanhotos, e eles olham para nós como gafanhotos, mas eles não pensaram como que Deus olhava para eles. この住人の方は自分はただ虫けらのようだと。そして大きなカナン人たちも私たちを虫けらに見てるでしょうかということを自分たちは、そう思ってたことでしょう。 Devemos olhar como Deus nos olha como filhos amados em quem Ele tem prazer. 私たちをご自身神様から愛されているもの、神の子として愛されているものだという目で私たちは見るべきじゃないでしょうか。 Amados, não podemos deixar de olhar a vida com os olhos de Deus e sobre o que Deus pensa de nós. 私たちはいつも神様がどんなに私たちを見てるでしょうかって、どういう考えを私たちに持っているでしょうかということをいつも忘れてはいけません。 O desafio é, vamos olhar para o autor e consumador da nossa fé. 私たちの挑戦はこの私たちの技を始めて終わりまで持ち続けてくれる方に目を向けるべきじゃないでしょうか。 Uma segunda fonte para o desânimo são as frustrações decorrentes. 私たちの2つ目のその気落ちする問題は私たちが思うように行わなかった思うようにならなかったということでしょう。 Quando o problema não é aparentemente insolúvel, ele não é tão grande assim, mas ele vem na esteira de tantos problemas que o traz desânimo. その解決のない問題は私たちに、本当に、いろいろその心配をかけて気落ちする場合があります。 Quando você diz, agora essa, de novo era o que me faltava. 私たちは考えます。もう一回こういう問題が起こって、またこの問題が起こるということになると、 problema que vem na esteira de outro pode me desanimar profundamente. 私たちのこの問題が重なってくるときに、私たちはその気落ちして心が衰えてしまいます。 Vamos escrever lá, 1 de Reis 19, Elias foge para Horebe. この、エリアがホレビに逃げた場面を思い出すときに、 Não precisa ler, não. Não. Tá. Diz assim, quando Acabe contou a rainha Jezabel o que Elias fizera, que tinha matado todos os profetas de Baal, ela mandou um recado para Elias. ジェザベルがこのカレビ王様がから知られてエリアが、大勢の方が、殺してしまったということを聞いたときに、 Ela mandou esse recado: mataste os meus profetas, mas juro-te pelos deuses que amanhã, por esta altura, te matarei eu. ジェザベルはこの4000人の偽預言者をエリアが殺したがゆえに、それを知ったときにエリアに言われた、あなたを殺すということを腹に決めたということを伝えました。 Depois desse recado de Jezabel, Elias entra num profundo desânimo. もうジェザベルからこの聞いたことによって、そのエリアは気落ちして本当に、も
そうですね、どん底に陥ってしまったのです。 ao ponto de mostrar marcas e características de uma pessoa com depressão. うつ病になったような状態に、なったんです。 Elias disse para Deus: Senhor, me é melhor morrer do que viver, porque o Senhor não me leva. 私はエリアが言われました。私は死んだ方がいい。どうして神様あなたは私の魂を、天国に迎えてくれないでしょうかと言いました。 Então Elias, ele entra em uma caverna e fica em situação de depressão. 穴の中に入って、そしてもうそれうつになってしまって、うつ病になってしまった状態で穴の中に隠れてしまったんです。 Não quer comer, não quer ver ninguém, não quer sair da caverna, ele só pede a morte. 食べることもしない、誰とも会うことが、気もしない、ただ死を願ってたんです。 Amados, homem que enfrentou os 450 profetas de Baal, homem que viu descer fogo do céu, homem que viu o azeite se multiplicar na botija. このエリアはいろいろな奇跡が与えられた。45人、450人のその、バールをの神を信じたその人たちを滅ぼし、またその油ですね、こうしてみんなにその増やして奇跡を与えたその方が、 Agora ele está desanimado porque uma rainha lhe disse uma palavra ruim. そのエリア、この偉い預言者がただ一人のその、女王様がこのきつい言葉を言ったことにおいてその気落ちしてしまった。 Não é o tamanho do problema aqui, nós vemos, mas é o fato dele não acabar nunca. Essa mulher era uma perseguição implacável contra a pessoa de Elias. この問題の大きさというよりも、このエリアはこの問題を抱えて次から次とだんだんと落ち込んでしまったという状態でした。 Talvez Elias pensasse, acabou. エリアはもうおしまいだと思ったことでしょう。 Mas agora volta tudo de novo. でももう一遍これはこの考えが戻ってくるのです。 São os problemas, os enfrentamentos. それは私たちが立ち向かえるべきの問題が襲ってくるのです。 Aí eu desanimo. で、 Aí dá vontade de morrer. そして気落ちし、自分は死にたいという気持ちになってしまう。 A terceira fonte do problema é decepção com as pessoas que nos cercam. 3つ目の問題は、私たちがこの周りによる人たちにその、思ったよう気落ちして思ったようにいかんという人間関係の問題ですね。 Por quê? Porque os outros também são uma fonte de desânimo. その人間関係を通して私たちが気落ちする場合があるのです。 Esperava algo que não aconteceu, esperava algo dele. Uma ajuda, um abrir de portas, um abraço, um acolhimento e não veio. 周りの人たちに、励ましの言葉、またその、受け入れてくださることを願っているのに、それが起こらなかったという状態のその、心の魂の悲しさです。 Então essa sensação de abandono é muito desanimadora. そうです。私たちがこの一人ぼっちになるという状態を本当に私たちが気落ちし、心が沈んでしまう状態です。 Então nós falamos sobre o que pode causar o desânimo, é um problema aparentemente insolúvel. Segundo, uma frustração decorrente, como de Elias, e as decepções com as pessoas que geram esse sentimento de abandono e solidão. まず第一番に私たちはもう本当に解決のできない問題に対して、第2番目にはその解決のできない問題に対してそのいろいろ心が、沈んでしまう状態。第3番目にはこのそうですね、人間関係に対してこうして、
心が失望してしまう状態です。 Então tudo isso aponta no fim para um drama da incredulidade na nossa vida. そのことが起こってくるときに私たちに不信仰になる状態になる。 Amados, diz, tudo é possível ao que crê. ここに御言葉が言われるのが、すべてのことは信じる者には与えられるという約束があります。 Se você está desanimando, as coisas vão começar a mudar pelo encontro com a palavra de Deus em sua vida, no seu lar, na sua família. この失望しているときに私たちは御言葉によって私たちは社会においても家庭においても望みが与えられてくる。 Porque a palavra de Deus é a única força que pode começar a mudar as coisas dentro de nós e ajudarmos a vencer o desânimo. 私たち神の御言葉のみが私たちの心に力を与え、またこの望みを与えてくださるのはただ神様の御言葉のみです。 Porque o desânimo é um cansaço de alma. Somente a palavra de Deus tem o poder de nos revigorarmos. 私たちが失望に陥るときにただただ神の御言葉のみが私たちに生き生きとしたその力を与えることができるのです。 Isso nós vemos lá no Salmo 19, do versículo 7 ao versículo 11. 詩編の、19編の Fala lá no 7, a lei do Senhor ela é perfeita e refrigera a alma. 神の、Salmo 19, de 7 a 11. 詩編の Eu gostaria que você lesse do 7 ao 11. はい。すみません。ここに、主の掟は完全であって、魂を生き返らせ、主の証は、確かであって、無学なものを賢くする。主の諭しは正しくて心を喜ばせ、主の戒めは始まり、は混じりなくて、眼を明らかにする。主を恐れる道は清らかで、常しえに耐えることがなく、主の裁きは真実であって、ことごとく正しい。これらは金よりも、多くの純金よりも親しく、また蜜よりも、蜂の巣の滴りよりも甘い。あなたのしもべはこれらによって戒めを受ける。これらを守れば大いなる報いがある。A palavra de Deus refrigera a alma, traz alegria ao coração e outras coisas que ela faz também na minha vida, na sua vida. Eu quero desafiar os irmãos a estudar a Bíblia, não só ler, mas estudar a Bíblia todos os dias, ser alimentados, porque certamente alguma hora a gente pode acontecer o desânimo. 私たちはここにこの御言葉には、魂を生き返らせ心を喜ばせとありますけど、私たちは本当に神の御言葉をただ読むだけでなく本当に学んでそれを自分のものにし記憶する。またそうですね、私たちが失望する時があるでしょうから、私たちは御言葉によって強められていきたいと思います。 Creia nas promessas de Deus contidas na sua palavra para a sua vida, meu irmão e minha irmã. 兄弟姉妹たち、この御言葉に約束されているその御言葉を信じていきましょう。 No próximo domingo nós vamos continuar que a fonte maior do desânimo é a incredulidade. Nós não cremos que Deus é soberano, nós não cremos que Deus sabe de todas as coisas. O nosso sentar, o nosso levantar, Deus conhece a nossa vida e nós não cremos que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Então nós temos que crer. Então nós não cremos
naquilo que Deus falou. 失望する理由は、私たちは神の御言葉を信じないからじゃないでしょうか。神様が私たちを守ってくださる。私たちを導いてくださる。私たちを恵んでくださる。その神様を私たちは信じていないことにおいて、その失望が来るんじゃないでしょうか。O desânimo, de certo modo, é um descrédito a Deus. 私たちが失望するときには、私たちは神を信じてないという状態じゃないでしょうか。 Amém. アーメン。 Amém. アーメン。じゃあ、一言祈りましょうね。神様、感謝いたします。この御言葉を私たちが与えられて、本当に神様、御言葉によって私たちが強められ、失望から乗り越えることができる力を与えられ、聖霊様が私たちに働いて、私たちが本当にこの、カレブとヨシュアみたいに私たちが信じて、本当に神様、この挑戦に与えられるときには、それを乗り越えて、神の御言葉に従って打ち勝っていく力を私たち一人一人に与えてくださることを切にお願いいたします。感謝します。こうした御言葉を感謝し、イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。じゃあもう一つ賛美をいたしましょうね。325番を賛美しましょうか。新聖歌の325番。これは325番は、そうですね、この間のリキョさん、ラガンサでリキョ、細川リキョさんが大好きで、集会があるごといつもこの歌いつつアイマンを賛美して、この間賛美しました。じゃあこの賛美をじゃあ歌いましょうね。325番、歌いつつ歩まん。ね。はい。賛美しましょうか。昨日、母と一緒に歌ったよね。じゃあ賛美いたしましょう。主にすがる我に悩みはなし、十字架の港に荷を下ろせば、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、恐れは変わりて祈りとなり、嘆きは変わりて歌となりぬ、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、主は愛と優しく我の語り、としりときには満たしたもの、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、主の約束に変わりはなし、身元に行くまで支えたまは、歌いつつ
起立をいたしまして、新聖歌の63番を賛美し、祝祷をいたしましょう。父御子御霊のお御神時はに絶えせず見栄えあれ見栄えあれ主イエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊の交わりとがあなた方一度と共にあるように。アーメン。アーメン。